Tu es saint. L'honneur et la gloire t'appartient à jamais, à jamais. Tu es saint. Est-ce que tu peux déjà commencer à Pour parler à sainteté à ton nom. Est-ce que tu peux déjà commencer à parler à Dieu cet après-midi? J'aimerais qu'une personne commence à parler à Dieu. Dieu des armées. Cet après-midi, commence à dire à Dieu combien il est saint cet après-midi. Commence à dire à Dieu combien il est bon pour toi cet après-midi. Commence à dire à Dieu combien il est bon cet après-midi pour ta vie. Oh, je ne t'entends pas. À jamais. Est-ce que nous pouvons nous tenir debout et glorifier le nom de Jésus cet après-midi? Est-ce que tu peux te tenir debout et nous allons glorifier le nom de Jésus cet après-midi? Si nous sommes en ce lieu, c'est parce que Jésus a permis que nous soyons en ce lieu. Est-ce qu'il ne mérite pas que tu puisses lui adorer cet après-midi? Bien-aimé, commence à élever son nom. Commence à élever son nom. Commence à élever le nom de Jésus. Commence à élever le nom de Jésus. Commence à élever le nom de Jésus. Je vais attendre une personne élever le nom de Jésus. Je vais attendre une personne élever le nom de Jésus. Pour sainteté à ton nom saint. Il descend là où il est honoré. Là où Jésus est glorifié, je sens. Tu es saint. L'honneur et la gloire, l'honneur et la gloire. Que sa présence te remplisse cet après-midi. Que tu sois rempli de la présence de Jésus. Que tu sois rempli de la présence de Dieu. Que tu sois rempli de la présence de Dieu. L'honneur et la gloire, l'honneur que tu sois rempli de la présence de Dieu. Que tu sois rempli de la présence de Dieu. À jamais. Que tu sois rempli de la présence de Dieu. Que tu sois rempli de la présence de Dieu. Prie au nom de Jésus. Je vais attendre ta voix. Prie au nom de Jésus. Prie au nom de Jésus. Je vais attendre ta voix. Prie au nom de Jésus. Prie au nom de Jésus. Prie au nom de Jésus. Élève le nom de Jésus. Élève le nom de Jésus. Élève le nom de Jésus. L'honneur et la gloire. Sois le roi de roi tout-puissant. T'appartient. Sois le roi de roi tout-puissant. Sois élevé à Seigneur. Sois le roi de roi tout-puissant. Sois élevé. Sois le roi de roi tout-puissant. Sois élevé, sois le roi de roi tout-puissant. Parce que tu es saint. Le saint des saints, c'est toi, Seigneur. Le saint des saints, c'est toi, Jésus. Le saint des saints, c'est toi, sois le roi de rois. Yahweh, bisoto kita, yo mata, alléluia. Bisoto kita, yo mata, sois le roi de rois. Bisoto kita, yo mata, Yahweh. Bisoto kita, yo mata. Bisoto kunga, yo monana, sois le roi de rois tout-puissant. La lumière du monde, alléluia. La lumière qui éclaire le ténèbre, sois le roi de rois tout-puissant. Tu mérites tout. Tu mérites tout, Seigneur Jésus. Tu mérites tout, alléluia. Sois le roi de rois tout-puissant. Parce que toi, tu es 3 fois saint. 3 fois saint, alléluia. Plus que le mot saint, alléluia. Tu es saint, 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 alléluia. Alléluia, tu mérites tout, alléluia. Tu mérites tout, Jésus. Tu mérites tout, Yahweh, le puissant de Jésus. Tu mérites tout, Yahweh, le puissant de Jésus.
Alléluia. Notre Père, nous Sois le roi de roi tout puissant. Alléluia. Alléluia. Au bon Dieu, ma sainte au Père des gloires. Oh, Jésus, la tité, pour la bilamba. Alléluia. Au-dessus de tout, toi qui règne au-dessus de tout, toi qui as au-delà de tout, Seigneur. Voilà pourquoi nous t'élèvons, Seigneur. Voilà pourquoi nous t'élèvons, Père. Lorsque ta puissance de Jésus, lorsque ta puissance que le ciel s'ouvre, alléluia. Tu es le roi de rois. Le puissant de Jésus. Nous voulons te vivre de la manière dont tu es en train de vivre. Alléluia. Que l'Esprit de Dieu te Le Saint d'Israël. Alléluia. Que l'Esprit de Dieu te localise. Tu mérites tout. Alléluia. Que l'Esprit de Dieu te Tu localise. mérites tout. Alléluia. Alléluia. Que l'Esprit de Dieu te sélectionne cet après-midi. C'est toi qui as été trouvé digne. Alléluia. C'est toi qui as été trouvé digne de louange. Alléluia. Digne Seigneur Jésus. Alléluia. L'agneau de Dieu. Alléluia. Ôte le péché du monde. C'est toi. Alléluia. C'est toi. Alléluia. À cause de ta sainteté. Oh, Yahweh, puissant de Jésus. À cause de ta sainteté. À cause de ta sainteté. À cause de ta sainteté. Oh, le péché fuit loin. Alléluia. Dans le nom puissant de Jésus. Alléluia. Au nom puissant de Jésus. Alléluia. Manifeste-toi. Alléluia. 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 Seigneur Dieu, nous te disons merci pour ces moments merveilleux que tu nous as donnés, dépassés dans ta présence. Laisse que, Seigneur Jésus, ta grâce, Seigneur Jésus, nous soit favorable. Laisse que tu puisses ouvrir nos oreilles spirituelles, afin que nous puissions discerner et comprendre ta parole de la manière dont l'Esprit nous amène de comprendre. Yahweh, je prie, Seigneur, que nos esprits soient disposés pour écouter, Seigneur Jésus, ta parole. Dans le nom de Jésus. Dans le nom de Jésus. Dans le nom de Jésus. Amen. Est-ce que nous pouvons acclamer le Seigneur? Est-ce que tu peux acclamer le Seigneur? Est-ce que tu peux acclamer le Seigneur? Est-ce que nous pouvons acclamer le Seigneur? Est-ce que nous pouvons acclamer le Seigneur? Est-ce que nous pouvons pousser des cris de joie à son honneur? Est-ce qu'il y a une personne qui peut pousser des cris de joie à l'honneur de Jésus cet après-midi? J'aimerais que tu puisses m'aider. Regarde ton voisin, dis à ton voisin, Nzambaza malam. Nzambaza malam. Regarde ton voisin, dis à ton voisin que Dieu est tellement bon, Dieu est tellement merveilleux. Dieu est tellement merveilleux. Vous savez pourquoi je suis en train de dire que Dieu est merveilleux? C'est parce que Dieu m'a donné un message pour ce matin. Je dis, Seigneur, tu es tellement merveilleux. Dieu m'a donné un message pour ce matin. Et Dieu m'a dit de dire à une personne cet après-midi qu'il s'est fait un bruit qui annonce la pluie de Dieu. Dieu m'a dit de vous dire cet après-midi qu'il y a un bruit qui annonce la pluie de Dieu. J'étais en train de dire, Dieu m'a dit de vous dire cet après-midi qu'il y a un bruit qui annonce la pluie de Dieu. Il y a un bruit qui annonce que le temps de la sécheresse est fini. Oh, il y a un temps où nous devons maintenant vivre la gloire de Dieu. Alors j'étais en train de dire ceci, Dieu m'a dit de dire à une personne, plus question de la sécheresse. Plus question de la sécheresse parce qu'après ce culte, nous allons vivre la pluie de Dieu. Nous allons vivre la pluie de Dieu. C'est pour cela que j'aimerais demander la sensibilité de tout le monde qui est en ces lieux. Parce que ce culte, c'est un culte tellement extraordinaire. Et je m'attends à ce que Dieu fasse quelque chose que nous n'avons jamais vu en ces lieux. Alors, je suis en train de lire le passage qui va nous amener pendant tous ces moments. Et nous allons entrer dans le développement de notre message. Et nous allons passer par
un grand moment de prière parce que nous sommes en train de parler sur la prière. Nous sommes en train de parler de ces dieux qui exaucent la prière. Et nous l'avons déjà commencé depuis le 2e semaine de ces mois où nous sommes. Et aujourd'hui, c'est la fin de notre séminaire de 3 dimanches. Et la Bible déclare que vaut mieux la fin d'une chose que son. Et je crois que Dieu va faire des choses tellement merveilleuses pour cet après-midi. Je suis dans le livre de 1 Roi chapitre 18, le verset 41. Je lis au nom du Seigneur, je vais commencer à partir du verset 41 et descendre. La Bible déclare, et Élie dit à Akab, monte, mange et bois, car il s'est fait un bruit qui annonce la pluie. Akab monta pour manger et pour boire. Mais Élie monta au sommet du Carmel et se pencha contre terre. Il mit son visage entre ses genoux et il dit à son serviteur, monte et regarde du côté de la mer. Le serviteur monta, il regarde et dit, il n'y a rien. Élie dit 7 fois, retourne. À la 7e fois, et il dit, voici, il y a un petit nuage qui s'élève de la mer et qui est comme de la paume de main d'un homme, qui est comme de la paume de main d'un homme. Élie dit, monte et dit à Akab, a-t-elle de descendre afin que la pluie ne t'arrête pas. Et en paix d'instant, le ciel s'obscurcit par le nuage, les vents s'établit et il y eut une forte pluie. Akab monta sur son char et partit pour Jézarel. Parole du Seigneur. J'étais en train de dire que nous sommes en train de parler sur le Dieu qui exauce le prière. Psaume 65, le verset 3, la Bible déclare que il est le Dieu qui écoute le prière et tous les hommes viendront à lui. Et on avait dédié ces 3 dimanches pour que ça soit le 3 dimanches de prière où nous allons prier le Seigneur. Et tous ceux qui ont partagé depuis le premier, qui ont participé depuis le premier dimanche jusqu'à ce 3e dimanche, nous savons ce que Dieu est en train de faire, car nous sommes en train de prier et Dieu est en train d'exaucer. Amen. Alors, je vais parler de cet après-midi d'un thème que j'ai intitulé « Car il s'est fait un bruit qui annonce la pluie ». Car il s'est fait un bruit qui annonce la pluie. Car il s'est fait un bruit qui annonce la pluie. C'est dans le passage que nous venons de lire, 1 Roi chapitre 41, 1 Roi chapitre 18, le verset 41. Lorsqu'on parle de la pluie, ce sont des gouttes d'eau qui viennent du ciel. Et lorsqu'on parle de bruit, c'est une sensation qui passe par l'oreille. Pendant que je suis en train de parler, si votre oreille est sensible, vous êtes en train d'attendre ce que je suis en train de dire. Parce que votre oreille est sensible aux sons qui sont en train de sortir en ces lieux. Et lorsqu'on parle de la pluie, nous devons d'abord premièrement savoir que la pluie, bibliquement, ça représente la visitation de Dieu. La pluie, lorsqu'on parle de la pluie, je ne parle pas qu'après ici, il y aura une pluie qui va descendre. Dieu est capable de le faire. Nous sommes en train de parler de ça spirituellement. Il peut se faire aussi, Dieu le fasse manifester physiquement. Mais lorsque je suis en train de parler de la pluie, je suis en train de parler de la pluie du côté spirituel. Que après ici, nous allons vivre la pluie de Dieu qui est spirituelle. Et lorsqu'on parle de la pluie dans la Bible, la pluie c'est la présence de la bénédiction. C'est non seulement la visitation de Dieu, mais c'est aussi la présence de la bénédiction de Dieu. Et j'aimerais souligner une chose avant d'aller plus loin, que lorsqu'on parle de la bénédiction de la Bible, on ne parle pas d'abord du matériel. Lorsqu'on parle de la bénédiction dans la Bible, on ne parle pas de l'argent. Mais lorsqu'on parle de la bénédiction dans la Bible, on parle d'une parole. On parle d'une parole qui va se suivre de l'action. Parce que lorsque Isaac a béni Jacob, il n'avait pas donné à Jacob de l'argent, ni quelque chose, ni un matériel.
mais il avait juste prononcé une parole. Et cette parole qui a produit, c'est que Jacob a veillé dans la suite des temps. Et lorsque je parle de la pluie cet après-midi, je parle de quelque chose de nouvel que Dieu va faire cet après-midi. Amen. Je parle de quelque chose de nouvel que Dieu va accomplir d'abord dans son église et dans nos vies et dans nos familles. L'histoire que nous venons de lire dans 1 Roi chapitre 18, ça nous parle de l'histoire des enfants d'Israël. La Bible déclare en ces temps-là, il y avait un roi qui s'appelait Akab. Le roi Akab était un roi, il était roi dans Samarie, une ville d'Israël. Parce qu'Israël avait beaucoup de villes et qui étaient dirigées par des rois. Et Akab était roi dans Samarie. Et au temps d'Akab, Akab a fait des choses qui avaient déplu à l'Éternel, qui n'étaient pas bons aux yeux de l'Éternel. Parce que Dieu avait interdit aux enfants d'Israël de ne jamais faire une image taillée, de ne jamais avoir un Dieu représenté, de ne jamais faire un Dieu de Baal. Mais la Bible déclare lorsque Akab est arrivé au pouvoir, qu'est-ce qu'Akab va faire? Il va encore restituer le prière de Dieu des Baals. Il va encore reconstruire les autels de Dieu des Baals afin que Israël puisse invoquer ces dieux des Baals. Or que Dieu l'avait interdit déjà depuis la sortie des enfants d'Israël en Égypte. Si vous lisez Exode chapitre 20, le verset 4 au verset 5, vous allez voir, Dieu est en train d'interdire aux enfants d'Israël que lorsque je vous amènerai dans le pays où je vous ai promis, ne faisez jamais une image taillée, ne représentez pas un autre Dieu ou n'ayez pas un autre Dieu à part moi l'Éternel. N'ayez pas un autre Dieu à part moi, votre Dieu, l'Éternel Dieu. Et lorsque Akab est arrivé, à son temps lorsqu'il est arrivé, Akab a restitué ce que l'Éternel avait interdit. Et la Bible déclare que lorsque Akab a restitué cela, et Dieu éleva un prophète, Dieu fit élever un prophète au nom de prophète Élie pour dire à Akab que ce que tu as fait, l'Éternel n'est pas content. Ce que tu as fait, l'Éternel n'est pas avec toi. Et il y aura la sécheresse qui va s'établir dans le pays. Il y aura une grande sécheresse qui va s'abattre dans le pays et tout le pays sera dans la sécheresse. Il n'y aura plus la pluie. Élie est venu dire à Akab qu'il n'y aura plus la pluie pendant 3 ans et 6 mois. Qu'en Israël, il n'y aura plus la pluie. Et lorsque la Bible dit qu'il n'y aura plus la pluie, comme j'étais en train de dire, on n'est pas en train de dire qu'il y aura l'absence de l'eau. On n'est pas en train de dire ça, mais il y a la fermeture du ciel. Le ciel ne va pas encore donner le goutte d'eau qui vient du ciel. Et lorsque le ciel ne donne pas la pluie, nous sommes en train de courir dans plusieurs dangers. Imaginez si nous faisons 3 ans sans qu'il y ait la pluie. Ça, on a plus années. 3 ans sans la pluie. 3 ans sans la pluie. Ceux qui font l'agriculture, le goébotate. Même parce qu'il n'y a pas la pluie, rien ne marche. Même les poissons qui vivent dans l'eau, il y aura un temps, l'eau va sécher. Ils ne seront plus vivre, ils vont sécher. Mais lorsque Élie est venu vers Akab, il a annoncé. Ce que j'aime beaucoup plus dans la Bible, c'est cette précision. La Bible déclare que Élie est venu vers Akab et il a dit à Akab, sinon à ma parole, il n'y aura plus la pluie. Mais on ne dit pas que Élie avait prié. Mais on dit simplement que sinon à ma parole, Élie est venu, il a déclaré, sinon à ma parole, il n'y aura plus la pluie. Je suis en train de vous amener à comprendre quelque chose avant d'aller plus loin pour que nous puissions avoir quand même quelque chose après ici. Élie est venu, il a déclaré la parole que sinon à sa parole, il n'y aura plus la pluie. Parce que c'est Dieu qui avait envoyé Élie de dire à Élie, de dire à Akab qu'il n'y aura plus la pluie. J'aimerais dire à une personne cet après-midi, il y a certaines choses, il y a certaines sécheresses qui sont arrivées dans vos vies, non parce que vous ne venez plus à l'église, non, mais c'est parce que en vous, vous avez des choses qui ne glorifiaient pas le Seigneur. Parce qu'en vous, vous avez des choses qui sont en train d'adorer Baal. Parce que lorsque je parle de l'adoration à Baal, ce n'est pas le fait que tu as quelque chose que tu as représenté à la maison, que tu es en train de prier chaque matin. Mais Baal peut être aussi quelque chose que tu es beaucoup plus attaché à ça. La Bible déclare que tu ne te feras pas d'image. Lorsqu'on parle d'image, c'est quelque chose qui est représenté.
Il y a certaines personnes qui sont adorateurs de l'argent. Il y a d'autres personnes qui sont adorateurs de plusieurs choses. Lorsque je parle de Baal, je ne parle pas que excusez-moi, ceux qui battent dans la catholique bazar, aux statues à Maman Marie aussi, on va nous se prosterner devant lui. Non. Mais lorsque je parle de Dieu des Baal, c'est toute représentation. C'est toute chose qui prend la place de Dieu dans vos vies. Toute chose qui a une place la plus importante que Dieu. On te dit de prier, c'est un exemple que je suis en train de donner. On te dit de prier, toi tu veux beaucoup plus passer ton temps à gagner de l'argent que de prier. Lorsque tu es en prière, tu t'ennuies. Mais lorsque tu es là où tu cherches l'argent, tu es heureux. Chacun de nous a un Dieu. Chacun de nous a un Baal qu'il adore tellement. Les autres sont tellement attachés à leur mari. Les autres sont tellement attachés à leurs enfants. Or, Dieu n'est pas content de ça. Et ce qui fait que nous puissions vivre la sécheresse. Et ce qui fait que nous ne puissions pas voir la main de Dieu. Qui fait en sorte que le ciel soit fermé sur nous. Mais cet après-midi, je suis en train de prier à Dieu. Que Dieu puisse nous délivrer de tout Baal. Que Dieu puisse nous délivrer de tout Dieu que nous avons fait nous-mêmes. Que Dieu puisse nous délivrer de tout Baal. C'est comme si vous avez dit Baal n'a pas monté. Akab a fait des choses qui ont déplu à l'Éternel et le ciel était fermé sur Samarie. Le ciel était fermé. Là, il n'y avait plus la présence de la pluie parce que Akab avait reconstruit ce qui était mal aux yeux de l'Éternel. Ce qui était mal aux yeux de l'Éternel et qui a fait en sorte que Israël soit dans la sécheresse. Mais la Bible déclare, lorsqu'il y a eu la sécheresse dans Israël, mais Dieu, le Dieu qui avait fermé le ciel contre Israël, c'est ce même Dieu-là qui est revenu encore vers Élie pour dire à Élie, Élie va dire à Akab que bientôt il y aura le retour de la pluie. Je voudrais dire à une personne cet après-midi, peu importe ce que tu as eu à faire, qui a fait en sorte que Dieu puisse fermer ton ciel, mais cet après-midi, Dieu m'a envoyé pour te dire qu'il y aura, après ce culte, le retour de la pluie dans vos vies. Toutes ces personnes qui étaient en train de vivre dans la sécheresse, après ce culte, il y aura le retour de la pluie de Dieu. La Bible déclare, lorsque Élie est allé vers Akab, pour la première fois, Élie avait déclaré qu'il n'y aura plus la pluie. Mais lorsque Élie est allé pour la deuxième fois, Élie a dit à Akab que bientôt il y aura le retour de la pluie. Mais Élie ne s'était pas arrêté seulement à dire à Akab qu'il y aura le retour de la pluie. La Bible déclare, lorsque Élie a fini à dire à Akab qu'il y aura retour de la pluie, Élie monta au sommet de la montagne du mont Carmel. Qu'est-ce qu'Élie était allé faire à la montagne du mont Carmel? Est-ce qu'Élie était parti voir comment est-ce que la pluie va descendre? Mais la Bible déclare qu'Élie était monté à la montagne du mont Carmel, au sommet du mont Carmel, pour prier. Pour prier. Oui, certes, Dieu m'a dit de te dire qu'il y aura retour de la pluie. Mais ce que nous devons faire cet après-midi, nous allons prier à Dieu. Nous allons prier le Seigneur. Oui, Seigneur, tu as dit qu'il y aura retour de la pluie. Mais cet après-midi, nous allons te prier pour que nous puissions voir la réalisation de ce que tu nous as promis. Pour voir la concrétisation de choses que tu nous as dit cet après-midi. La Bible déclare que Élie est monté à la montagne. Il a donné le message qu'il y aura retour de la pluie. Mais Élie, pourquoi tu pars encore à la montagne pour prier? Pourquoi tu pars encore à la montagne pour prier? Pour fermer le ciel, Élie, tu avais déclaré. Mais pourquoi pour ouvrir le ciel, pour que Dieu puisse ouvrir le ciel, Élie, tu dois monter à la montagne pour prier? Je vais dire à une personne, dans tout ce que Dieu fait dans nos vies, il y a aussi la part de l'homme. Dieu est capable de faire des choses par lui-même. Mais Dieu veut aussi que l'homme puisse travailler. Dans tout ce que Dieu fait dans nos vies, Dieu veut aussi que l'homme puisse faire sa part. Parce que la part de Dieu était de dire à Élie qu'il y aura retour de la pluie. Mais la part d'Élie, c'était qu'Élie puisse prier. Cet après-midi, je suis venu t'annoncer qu'il y aura retour de la pluie. Mais si tu ne pries pas, comment est-ce que tu vas vivre cela? Si tu ne pries pas cet après-midi, si tu ne pries pas pour des situations qui t'ont dérangé depuis trop longtemps, si tu ne pries pas pour cette maladie qui t'a dérangé depuis trop longtemps, comment est-ce que tu vas vivre la réalisation de ce que Dieu t'a dit?
Sur cet après-midi, nous allons prier le Seigneur. Nous allons prier le Seigneur pour que cette pluie puisse descendre cet après-midi. Pour que cette pluie puisse descendre dans nos vies cet après-midi. La Bible déclare que lorsque Élie est monté à la montagne, il a prié. Il a prié, il a commencé à prier. Il a envoyé son serviteur Élisée pour dire à Élisée, Élisée va d'abord regarder s'il y a la pluie. Élisée est parti pour la première fois, il n'y avait pas de la pluie. Il est parti pour la deuxième fois, il n'y avait toujours pas de la pluie. Il est parti pour la troisième fois, il n'y avait toujours pas de la pluie. Pour la quatrième fois, pour la cinquième, la sixième fois, il n'y avait toujours pas de la pluie. Qu'est-ce que j'aimerais dire par ici? Peut-être tu peux être en ces lieux. Tu as tellement prié pour une situation, tu as tellement gêné pour une situation, que cela ne te décourage pas. Si tu ne vois pas encore la main de Dieu, que cela ne te décourage pas. Tu dois prier jusqu'à ce que tu verras la réalisation de ce que tu es en train de demander à Dieu. Parce que la Bible déclare que Élisée est allé jusqu'au 6e tour. Il n'y avait toujours rien. Mais Élie était en train d'envoyer toujours Élisée. Va regarder, va regarder, va regarder. Élisée est allé le premier tour, il n'y avait toujours rien. Tu as prié en 2015, il n'y avait toujours rien. Tu as prié en 2016, il n'y avait toujours rien. Tu as prié en 2017, ça semble comme si Dieu ne t'attend pas. Tu dois encore prier cet après-midi. Et la bonne nouvelle que je suis en train de t'annoncer cet après-midi, la prière que tu vas faire cet après-midi, va déclencher plusieurs choses dans ta vie. Si Dieu ne t'avait pas répondu en 2020, mais je te rassure, cet après-midi, Dieu va répondre à ta prière. Dieu va répondre à ta prière. Si Dieu ne t'avait pas répondu hier, mais aujourd'hui, Dieu va répondre à la prière d'une personne. Aujourd'hui, Dieu va répondre à la prière d'une personne. Aujourd'hui, Dieu va répondre à la prière d'une personne. J'étais en train de dire à ton voisin que Dieu va répondre à sa prière. J'étais en train de dire à ton voisin que Dieu va répondre à sa prière cet après-midi. Élisée est allé le premier tour, il n'y avait rien. Des fois, lorsque nous prions, nous voulons donner à Dieu la manière dont Dieu va nous visiter. C'est pareil avec Aman. Aman est allé voir Élisée. Et l'homme de Dieu lui dit, va te jeter 7 fois dans la mer et tu seras guéri. Naaman a commencé à dire, mais pourquoi il m'envoie son serviteur? Moi je suis venu à sa rencontre, mais pourquoi il m'envoie son serviteur? Là il est en train de me déshonorer. Moi qui est chef dans mon pays, est-ce que dans mon pays y a-t-il pas de l'eau pour me jeter 7 fois dans là-bas? J'aimerais dire à une personne, si tu as beaucoup prié et tu as beaucoup cherché la face de Dieu, et Dieu n'a pas toujours répondu, c'est peut-être que tu n'étais pas à un bon endroit où Dieu n'était pas en train de te répondre. Parce que Naaman, dans son pays, il y avait aussi de l'eau. Mais dans le pays de Naaman, dans l'eau qui était dans le pays de Naaman, il n'y avait pas la guérison. Or, la guérison était dans le pays où était Élisée, parce que la guérison était dans le lot de Jourdain. La guérison n'était pas dans l'eau qui était dans le pays de Naaman, mais la guérison était dans l'eau de Jourdain. Pourquoi? Parce qu'il y avait un homme de Dieu qui avait déclaré sur cette eau que si tu pars te jeter 7 fois là-bas, tu seras guéri. En réalité, ce n'est pas l'eau qui avait guéri, mais l'eau a reçu la puissance qui était sortie de la bouche de la parole de l'homme de Dieu, qui a produit un miracle de Dieu. Oh, je suis en train de dire à une personne, au travers de la parole qui est en train de sortir en ce lieu cet après-midi, Dieu va guérir une personne. Au travers de la parole de Dieu qui est en train de sortir en ce lieu, puisque nous sommes des serviteurs de Dieu, nous ne sommes pas faits des serviteurs de Dieu, mais c'est lui qui nous a appelés pour être ses serviteurs. Je suis en train de dire à une personne, tu n'as pas fait l'erreur d'être en ce lieu. Tu n'as pas fait une erreur de te présenter cet après-midi dans sa présence. Parce que si tu avais prié hier, mais aujourd'hui, il y aura un Dieu qui va exaucer ta prière. Alors, je suis en train de parler à une personne. Il y a un Dieu disposé cet après-midi pour répondre à la prière d'une personne, pour répondre aux supplications d'une personne. Élisée a prié, Élie a prié. Mais la Bible dit, pour la 7e fois. Pour la 7e fois. Lorsqu'il a envoyé Élisée pour la 7e fois, Élisée est parti. Lorsqu'il est retourné, il a dit au maître, maître, je suis en train de voir un signe.
Je suis en train de voir un signe de la paume de main. Je suis en train de voir un signe de la paume de main. Pour Élisée, ce n'était qu'un signe de la paume de main. Mais pour Élie, c'était un signe de la réponse de Dieu. C'était un signe de la réponse à la prière d'Élie. Pour Élisée, c'était la main. Mais pour Élie, c'était la réponse à la prière. C'était une réponse à la prière. Je suis en train de dire à une personne, il y a un signe cet après-midi qui annonce la délivrance dans ta vie. Il y a un signe cet après-midi. Oh, il y a un signe dans le ciel qui annonce la délivrance cet après-midi. Il y a un signe qui se fait dans le ciel qui annonce la présence de Dieu cet après-midi dans ta vie. Qui annonce la présence de Dieu. La Bible déclare qu'il est parti pour la première fois, jusqu'au 7e fois. Dieu a répondu. J'aimerais dire à une personne, la persévérance, c'est aussi l'expression de dire à Dieu, Seigneur, je ne quitterai pas ce lieu si tu ne m'exauces pas. Je suis venu dire à une personne que tu as beaucoup prié. Ne t'arrête pas de prier. Ne t'arrête pas de prier. Tu n'as qu'intérêt à t'arrêter de prier jusqu'à ce que tu verras la chose pour laquelle tu es en train de prier se réaliser. Oh. Si Dieu ne répond pas à la prière que tu es en train de faire, c'est qu'il est inventé. C'est qu'il n'est pas un Dieu qui exauce le prière. Mais le problème avec toi, tu ne persévères jamais. Lorsque tu pries, tu veux directement. Lazare sort et tu sors directement. Non, avec Dieu, on ne donne pas Dieu la méthode, mais Dieu choisit lui-même la méthode. Pour que Jéricho puisse tomber, il a fallu que les enfants d'Israël tournent 7 fois et qu'ils puissent prier, qu'ils puissent pousser des cris de joie. Mais devant Jourdain, ils n'avaient pas besoin de crier, de tourner Jéricho 7 fois. Mais devant Jourdain, ils avaient juste besoin d'avancer. Le même peuple, mais Dieu n'a pas répondu de la même manière. Devant Jéricho, il fallait qu'il tourne 7 fois. Mais devant Jourdain, il fallait qu'il puisse placer des sacrificateurs devant et qu'en avançant, l'eau était en train de reculer. Je suis en train de dire à une personne, la prière que tu es en train de faire cet après-midi est en train de reculer toute limite dans ta vie. Or, toute limite qui était devant toi, la prière que tu es en train de faire cet après-midi, Dieu est en train d'enlever toute limite au nom de Jésus. Je pensais que cette personne était dans la salle. Je pensais que cette personne que Dieu a décidé de faire du bien cet après-midi était dans la salle. La Bible déclare lorsque Élisée est parti, il a vu le signe qui annonça la pluie. Et lorsqu'il a vu cela, Élie a envoyé encore Élisée, va dire à Akab que bientôt il y aura la pluie qui va descendre. Dis à Akab de rentrer vite à la maison parce qu'il y a la pluie qui va bientôt pleuvoir. Il n'y avait pas encore la pluie, mais Élie a dit à son serviteur, dis à Akab qu'il rentre vite, sinon tu as Poulanambou, Lazare roi, qu'il rentre vite. Je suis venu dire à une personne, le Dieu que nous sommes en train de prier cet après-midi, il n'est pas un Dieu de l'histoire. Il est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Je pensais que la Bible allait dire qu'il était les mêmes. Mais la Bible déclare qu'il est le même. Lorsqu'on conjugue le nom de Dieu dans le présent, on ne conjugue pas le nom de Dieu dans le passé, mais on dit qu'il est le même. Ce que Dieu a fait avec Élie dans la montagne de Mont-Carmel, cet après-midi, Dieu va le faire aussi en ces lieux. Je suis en train de dire, de la même manière que tu es en train de prier cet après-midi, de la même manière que tu vas prier cet après-midi, ne t'attends pas de vivre la réalisation ou la réponse de Dieu demain. Non. Attends-toi à vivre la promesse et la réalisation de Dieu maintenant. Alors que nous sommes en train de prier, pendant que tu es en train de prier, si tu avais une maladie, que cette maladie disparaisse. S'il y avait quelque chose qui était en train de te compliquer, que Dieu te donne un signe qui témoigne que la chose est finie. Que Dieu te donne un signe cet après-midi. David est en train de prier. Il est en train de dire que Dieu fait un signe à ma faveur. Que Dieu fasse un signe à sa faveur qui va témoigner que Dieu a écouté sa prière. Même Ézéchias, lorsqu'il a prié, il a demandé à Samuel que Dieu fasse un signe. Que Dieu fasse un signe. Oh, peut-être tu es en ces lieux, tu es en train de prier pour quelque chose que moi je ne sais pas, que ton voisin ne sait pas, mais demande à Dieu de te donner un signe qui annonce que sa réponse est là, qui annonce que Dieu a répondu à ta prière. Élie a prié et il y a un signe dans le ciel qui a annoncé la pluie. Mais cet après-midi, nous allons prier.
Nous allons prier. Même si c'est possible qu'il y ait yinda dans l'après-midi, parce que Dieu va faire une personne du bien. Parce que Dieu doit répondre à une prière d'une personne. Parce que Dieu doit répondre à la prière d'une personne. Oh, est-ce que tu peux t'élever? Nous allons prier. Est-ce que tu peux t'élever? Nous allons prier. Nous allons d'abord élever le nom de Jésus. Parce que là où le nom de Jésus est élevé, le miracle est automatique. Là où le nom de Jésus est élevé, le miracle de Dieu est automatique. Là où le nom de Jésus est élevé, la guérison est automatique. On ne peut même pas prier pour vous, mais le miracle de Dieu va vous accompagner parce que Jésus est là. Là où il y a Jésus, c'est l'absence totale du ténèbre. Là où Jésus est, il y a l'absence totale de la maladie. Là où Jésus est, sa gloire se répand. Est-ce que tu peux déjà commencer à prier et élever le nom de Jésus? Je veux juste que tu puisses élever le nom de Jésus au-dessus de la situation qui te semble compliquée. Commence à élever le nom de Jésus. Commence à élever le nom de Jésus. Rababo shakaraba yababo saya manderebo saya. Élève le nom de Jésus, élève le nom de Jésus. Élève le nom de Jésus, élève le nom de Jésus. Seigneur, nous t'élèvons. Seigneur, nous t'élèvons. Élève le nom de Jésus. Seigneur, nous t'élèvons. Seigneur, nous t'élèvons. Seigneur, nous t'élèvons. Le Dieu capable, nous t'élèvons. Le Dieu puissant, nous t'élèvons. Le Dieu puissant, nous t'élèvons. Élève son nom. Élève le nom de Jésus. Si tu avais une maladie qui te semble compliquée, élève le nom de Jésus. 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 Rababo shakarabayabo saya. Rababa baba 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 baba. Yenderebo saya baba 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 baba. Élève le nom de Jésus. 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 Les voisins ne peuvent pas comprendre ce qui se passe en ce lieu. Mais tu es conscient de ce que tu es en train de vivre en secret. Oh! Dieu est là cet après-midi. Dieu est là cet après-midi. Dieu est là cet après-midi. Sois juste sensible. Sois sensible. Sois sensible parce que Dieu est là. Sois sensible parce que Dieu est là. Sois sensible parce que Dieu est là. Oh, sois sensible parce que sa présence est là. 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 Rabababo shekerebo saya. Rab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 a shekerebo saka rababababababa. Rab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 a. Rababo shakara ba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 . Raba sakara bayabo she. Inerebo saya babababababababa. Élève le nom de Jésus. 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 Son nom est élevé au-dessus de la maladie. Son nom est élevé au-dessus de la stérilité. Son nom est élevé au-dessus de tout nom. Son nom est élevé. Son nom est élevé. Son nom est élevé. Son nom est élevé. Rababo shekerebo saya. Inerebo shakara baba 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 baba. Rababo shakara baba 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 baba. Son nom est élevé. Son nom est élevé au-dessus de toute chose qui est compliquée. Le nom de Jésus est élevé. Le nom de Jésus est élevé. Le nom de Jésus est élevé. Que nous voyons la main de Dieu. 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 Que nous voyons sa main. Que nous voyons sa main. Rabababo shekerebo saya. Rabababo shekerebo sakaya bababa. Rabababo sakara bababa. Prie au nom de Jésus.
Jésus. Oui, au nom de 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 Jésus. Pendant que tu es en train de prier, il y a quelque chose de bizarre qui est en train de se passer. Pendant que tu es en train de prier, commence à prier cet après-midi. Dis au Dieu, à Dieu, Seigneur, je vais voir la présence de la pluie. Commence à prier. Le ban ensemble, la présence, il y a pluie. Le ban ensemble, la présence, il y a pluie. Rababa shekerebo saya. Rababa inerebo sakarababa. Les hommes sensibles sont en train d'être touchés par la pluie de Dieu. Ceux qui sont sensibles à la voix de Dieu sont en train d'être touchés par l'Esprit de Dieu. L'Esprit de Dieu, les anges de Dieu sont en ces lieux. Les anges de Dieu sont en ces lieux. Ils sont en train de toucher toute personne qui est sensible. Rababa shekerebo saya. Rababa Rebabo shekerebo saya baba. Rababa shakarabayaba. Rebabo shekerebo saya. Reçois la pluie de Dieu. Reçois la pluie de Dieu. Que la pluie de Dieu te touche cet après-midi. Que la pluie de Dieu te touche cet après-midi. Que la pluie de Dieu descende dans ta vie cet après-midi. Rababo shekerebo saya. Rababo shakarababa. Rababo shekerebo saya. Rababa. Rebabo shekerebo saya. Rababa shakarababa. Alléluia. Alléluia, alléluia, alléluia. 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 Il est là. Il est là. Il est en train d'opérer maintenant. Il est là. Rababa shekerebo saya. Il est là. Il est là. Il est en train de toucher. Rababo shekerebo saya. Rababa. Rababa shekerebo saya. Rababa. Rabba shekerebo saya. Écoute bien aimé, tu vas prier, tu vas dire à Dieu, Seigneur, que toute sécheresse et liance venant du monde des ténèbres et s'arrêter cet après-midi au nom de Jésus. Ozo beta maboko, ozo prier, ozo le banzambe, sécheresse et liance. Oyo utake pana yote. Et ça l'a dispersé. Et le moine a vu dans le nom de Jésus. Prie au nom de Jésus. Prie au nom de Jésus. Parce que le monde des ténèbres est en train de préparer que nous puissions vivre la sécheresse. Rabba shekerebo saya. Rabba shekerebo shakaya baba. Rabba shakara baba. Rabako sakara baba shekerebo saya. Rababa shekerebo saya. Rababa she. Inerebo sakara baba. Rababa shekara baba she. Rababa sekara baya. Rebo shekerebo saya. Rabba shekerebo saya. Rababa shakarabaya. Rababa shekarabaya. Rababa shakarababa. Le monde des ténèbres avait préparé que plusieurs personnes vivent dans la sécheresse ces mois. Entre le mois de juin et le mois de juillet, le monde des ténèbres était en train de préparer que plusieurs personnes puissent vivre dans la sécheresse. Je suis en train de prier comme un homme de Dieu que Dieu a établi. Je suis en train de prier au nom de Jésus. Rabba shakarabayaba. Rebaba sekerebo shaya. Rababa saya mana rababa. Rababa shekerebo sakaya baba. Rababa shakarababa. Yena rabba sakarababa shekerebo saya. Rababa shakarabaya. Rababa shekerebo saya. Rababa shakarabaya baba. Sakarababa. Rebo shakarabaya. Rababa sekerebo shaya. Rababa shekerebo saya. Rababa shekerebo ya. Bien-aimé, lève tes mains. Élève tes mains.
Nous allons appeler Dieu Tout-Puissant cet après-midi. Élève tes mains. Nous allons crier. La Bible déclare, Élisée est allé voir 7 fois. Et au 7e fois, il a vu un signe qui était dans le ciel, qui annonçait le retour de la pluie. Nous allons citer le nom de Jésus 7 fois. Et au 7e fois, lorsque nous allons crier le nom de Jésus, tu vas commencer à prier. Il y a quelque chose que Dieu va faire cet après-midi. Et la chose va tellement étonner plusieurs personnes. Toutes les personnes qui ont souhaité que tu puisses vivre dans les malheurs. Lorsque nous allons crier le nom de Jésus, je suis en train de dire à une personne, lorsque nous allons crier le nom de Jésus, que tout ce qui était séché dans vos vies va reprendre vie. Que tout ce qui était séché, que ce soit du niveau spirituel, des grâces, des dons, cela va être restauré cet après-midi. Lorsque je crie au nom de Jésus, lorsque je cite un, tu vas crier au nom de Jésus. Lorsque je cite 2, tu vas encore crier le nom de Jésus. Lorsque je vais crier 3 jusqu'au 7e tour, et tu vas commencer à battre tes mains. Dans le nom de Jésus. Dans le nom de Jésus, sois prêt. Sois prêt, nous allons prier. Sois prêt, sois prêt. Sois prêt. Sois prêt. Sois prêt. Sois prêt. Au nom de... Sois prêt, sois prêt. Commence à parler, parle à Dieu, parle à Dieu. Parle à Dieu. Parle à Dieu. Parle à Dieu. Parle à Dieu pour quelque chose qui a tellement duré. Sois prêt pour la 2e fois. Au nom de... Rabba Shakara Baba Sheterebo Saya. Rabababo Sekerebo Shakara Baba Baba. Inaraba Shekerebo Sakarabaya Baba. Rababa Shekarabaya Sekerebo Shaya. Au nom de la même manière que tu es en train de citer le nom de Jésus, que quelque chose commence déjà avant qu'on arrive à 7. Rabba Shekerebo Saya. Rababa Shakarabaya. Nous allons crier pour la 4e fois. Au nom de Rabba Shakarabaya Sekerebo Saya. Rababa Shakarabaya Sakarabaya. Sois prêt pour la 5e fois. Au nom de Rabba Shekerebo Saya. Que toute limitation, que toute chose qui était devant toi comme limitation, que cela soit repoussé au nom de Jésus. Au nom de Rabba Shakarabaya Sekerebo Shaya. La Bible déclare au 7e fois, lorsque les enfants d'Israël ont crié et lorsqu'ils ont commencé à pousser des cris de joie, Jéricho était tombé. Rabba Shakarabaya Baba. Nous allons crier pour la 7e fois. Et lorsque nous allons crier pour la 7e fois, visitez-moi. Pour la 7e fois, commence maintenant à prier, dis à Dieu, visitez-moi. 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 Nous allons crier pour la 7e fois le nom de Jésus. Au nom de... Commence à mettre ma boko bandako sabela. Bandako le bananzambe visiter ngai. Le bananzamba visiter yo. Le bananzamba visiter yo. Le bananzamba visiter yo. Le bananzamba beta ma boko sabela. Le bananzamba visiter yo. Le bananzamba visiter yo. Le bananzamba visiter yo. Rabba shakara baba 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 baba. Yenda Rabba Shakara Baba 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 Rabba Shekerebo Saya Rabba Shakara Baba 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 Rabba Shekerebo Saya Rabba Baba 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 Shakara Baya Rebo Shekerebo Saya Rabba Shakara Baba Baba Reba Shakara Baya Bosekara Baba Rabba Shakara Baba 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 Inda Rabba Sokaraba Shekerebo Saya Rabba Shakara Baya Baba Baba Iderebo Sakarabaya Rababa Shakarabaya Baba Iderebo Shakarabaya Baba Reba Shakarabaya. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. De la même manière que tu m'as dit, Seigneur, que tu es en train de l'honorer, Seigneur. Honore sa vie, Seigneur. Honore sa vie au nom de Jésus. Honore sa vie au nom de Jésus. Honore sa vie au nom de Jésus. Rabba Shakarababa Baba. Prie à Dieu cet après-midi. Le Bananzamba va visiter yo. Le Bananzamba va visiter yo. Visitation en Zambé. Les gens de Sikaoyo. Dieu est descendu en ce lieu.
Dieu est descendu à ces lieux. Dieu est descendu en ces lieux. Dieu est en train de toucher. Dieu est en train de toucher. Rababa shakarabaya. Rababa shakarababa. Rababa shekerebo saya. Rababa shakarabaya. Rabo sekerebo shakarabaya. Rababa shakarababa. Yeraba shakarabaya. Rebo sakaraba. Visite Seigneur Jésus. Visite Seigneur. Visite au nom de Jésus. Visite au nom de Jésus. Maintenant. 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 Maintenant Seigneur. Visite Seigneur. Visite ta servante. Au nom de Jésus. Essuie ses larmes. Au nom de Jésus. Essuie ses larmes. Au nom de Jésus. Que la visitation de Dieu. Que la visitation de Dieu entre maintenant. Dans le nom de Jésus. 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 La vie est entrée. Cet après-midi, la vie est entrée dans vos corps mortels. La vie de Dieu est entrée. La vie de Dieu est entrée. Rashakaraba shekaraba baba baba baba. Rebabo shekerebo saya baba baba baba. Rababo sekerebo shakarabaya. La visitation de Dieu. Je prie au nom de Jésus. Je prie au nom de Jésus. Je prie au nom de Jésus. Toutes les choses que vous retenez viennent de vous libérer au nom de Jésus. Peu importe son origine, que ce soit l'origine famille, je suis en train de prier en ma qualité de serviteur de Dieu. Que toutes les choses qui étaient en train de vous lier viennent de vous laisser au nom de Jésus. Toutes les choses qui étaient en train de vous lier est en train de vous lier et est en train de vous laisser au nom de Jésus. Que tout esprit, que ce soit des morts, que ce soit de la stérilité, que ce soit de la pauvreté, cela est en train de vous libérer au nom de Jésus. Cela est en train de vous libérer au nom de Jésus. Cela est en train de vous libérer au nom de Jésus. Reçois la grâce de Dieu. Reçois la délivrance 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 de Dieu. Reçois la visitation de Dieu. La main de Dieu est sur toi. Que la lumière de Dieu brille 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 dès maintenant sur ta vie. Que la lumière de Dieu entre dans ta famille. Que tu vives maintenant sous la grâce de Dieu. Que tu vives sous la lumière de Dieu. Que tu vives sous la lumière de Dieu. Au nom de Jésus. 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 Au nom de Jésus.